Vamos a ir aprendiendo palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 13. 1. Avispa. Káva. Káva. Che jopi peteĩ káva. Che jopi peteĩ káva. Me picó una avispa. Número 2. Ayer. Kuehe. Kuehe. Nde ru oho kuehe ogueru avati. Nde ru oho kuehe ogueru avati. Tu papá se fue ayer a traer maíz. Número 3. Cebolla. Sevói. Sevói. Che ru oho oñotỹ sevói. Che ru oho oñotỹ sevói. Mi papá se fue a plantar cebolla. Número 4. Ayudar. Pytyvõ. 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 Che ména oho oipytyvõ nde sýpe. Che ména oho oipytyvõ nde sýpe. Mi marido se fue a ayudar a tu mamá. Mucha suerte con la pronunciación.